Ndikupatsireni audio ya a Bon Kalindo omwe ndithu ang'alulako pang'ono pa nkhani yokhuzana ya dzulo ija. Alipo anthu ena amaona ngati akakhala kuti apeza ndalama, amaona ngati Mulungu kulibe. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza kuti Mulungu kulibe, kumapanga zoyerekedwa ndi ndalamaso zokuba. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza choncho. Ndafuna ndinene pano kuti aliponso ena zisiru zina za mchipani cha MCP zimene zabayiba ndalama nthawi imeneyi, imene zalemeramu, mmene zakulira mimba masiku amenewa, akumaona ngati Amalawi ndi zisiru kwambiri, kumaona Amalawi osauka ngati iwowo ayandikana ndi Mulungu kuposa anthu osaukawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino lapansi palibepo chinsinsi, ndipo china chilichonse chochitika Mulungu amachiona. Izi zachitika dzulo ku NFRA zikuyenera kuti zisegule maso a inu, makamaka MCP amene mukumaona ngati inu ndinu osogola kwambiri kuposa Mulungu. China chilichonse chimene mukuchichita Mulungu akuchiona, ndipo musaone ngati ndinu madolo. Muzifunse mafunso kunena kuti, kodi chimene chikuchitika ndi chani? Every move imene ikuchitika, za chinsinsi zonse zimene ife tikuchita zikumaululika. Chikuchitika ndi chani? Muzifunse mafunso ngati amenewo, muziwe kunena kuti profeti wina Sabawo adanenapo kunena kuti ulamuliro wa Chakwera Mulungu adauchita reject, ndipo olo mwina mutafuna mutapanga motani, mutakakamiza motani, koma Mulungu anachita reject ulamuliro umenewu. That is why china chilichonse, kaya mube ndalama, zikuziwika, kaya mubere mavoti, zikuziwika, mukakonza ma 5 kgs aufa kuti muzikapereka kwa anthu, zikuziwika, zogula mavoti zikuziwika, zogula chanzika zikuziwika, china chilichonse chikuziwika. Muzifunse mafunso amene akuti, kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani? Mulungu ndi woopsa kwambiri. Komanso zimene zachitika zulozi ku NFRA, kumene kwapezeka ma ID wochuluka kwambiri, zikuyeneranso zisegule maso inuyo anthu osusa, zipani zosusa zonse muno m'Malawi, komanso ifeyo Amalawi akufuna kwabwino, kunena kuti pali zochitika za chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Zimene mwaona zija ndi pang'ono, kuli zambiri zimene zikuchitika ndi cholinga kuti ulamuliro umene Mulungu wauchita reject u ubwererenso pa mpando. Koma ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti ulamuliro umene uzabwererenso pa mpando, chifukwa azaona mikwingwirima, azaona zoopsa zimene sanazionepo pa moyo wawo wonse, ndipo azachita regret kwambiri. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira ndi khalidwe lanu limeneli lofuna kuwatenga Amalawi ngati zisiru, kumapusisa Amalawi, kuwakakamiza Amalawi kuti inuyo mukhalebe pa mpando Amalawi asakukufunani, ambiri inu mufa. Ndipo ndikusimikizireni, Mulungu wace amene ndimamuziwa ine akukanthani, akubandulani. Mulungu wace amene ndikumuziwa ine, Mulungu amene ndikumuziwa ine, even anamutumapo mwana wace ndikukatibula anthu muchalichi, ndikukakhudumula anthu muchalichi, ndikukalambwaza anthu muchalichi akupanga zopusa. Iniyonso inu Achakwera ndi maministers anu ndi anthu anu onse amene mmatcha kuti ma activist, muphedwa, ndipo muona mkwiyo wa Mulungu. Mulungu akukanthani, akutembenukirani, mupanika. Chiseko chimene timanena ija kuti chiseko chakupanani, apa tsopano pafika pa zipi. Zipi yapalisani ndi imene yakupanani. Zipi ikapana, olo kuti upite kusogolo ndi pain yoopsa, kupitanso mbuyo ndi pain yoopsa. Munayenera kumapanga zinthu zanu with caution. Choncho musanamizidwe Amalawi, izi ndi zisiru. Kuteroko abwera ndi ma statement osiyanasiyana, monga amene mwamvera dzulo lija, kumanena kuti kumene kuku akunali malo amene timasungirako ma ID. Inu zisiru kwambiri! Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID, ngati kunali ku warehouse, ndiye nanga matebulo aja amafunako chani? Mipando ija imafunako chani, popeza kumene kuja kumachita kuoneka kuti anthu akugwirako ntchito? Sizikutengeranso munthu wokuti anaphunzirapo sayansi ndi akatiuze ife zofunikirazo. Aliyense, olo ngakhale mwana wa standard 1, atangofika kumalo kumene kuja akhoza kuziwiratu kuti kunoko kukuchitika zachinyengo. Ndiye zisiru zina zikabwere ndikumakachita justify, malo anowa, palibepo china chilichonse chimene chikuchitika chachinyengo kunoko, kuti kungofuna kuti tizisungirako ma ID. Tsopano ngati mmasungirako ma ID, bwanji mmasungirako a Lilongwe yokha? Nanga ma ID ya madera enawo simunasungireko bwanji? Amalawi, mukuyenera musegule m'maso mwanu, makamaka inu a opposition. And kumene kujako simunangoyenera kupita iya, munayenera mpiteko ndi achitetezo, mukayikeko achitetezo. Koma penanso mmanyenjera, ngakhale ma statement a ena koma adabo kuti awaso akulankhulaso mofasa chonchi. Kunali kubandulana, kubandulana basi, palibepo yereyi yereyi yamasabakatani, kung'ambana, kung'ambana, osamanyengerera anthu iye. Pali anthu ena chamafuna azilitenga ziko lingati ndi la amayi yawo, ziko lingati ndi la ambuye yawo, ziko lingati ndi la atatu awo. Ayi, ziko lino ndi la Malawi, ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula mu ziko lace. Aliyense ali ndi ufulu otenga nawo mbali muzochitika za ziko lace. Izi zikuchitika, ndikuwuzeni muziwe abale anga, zisankho za 2025 sizisankho. Ndipo akana mukanakhala ena oganiza, zisankho zimenezi zikanangolephereka. Inu a opposition, muonesese kuti mutolere maumboni alipo kale, mupite ku khoti, zisankho izizi ziyambirenso kawiri. Tikunena pano, anthu ochokera ku Mangochi, Nsanje, tingoti madera wonse amene anali mu phase 3, tikunena pano anthu ambiri kuchokera dzana litali sanalembese. Kupita pa center ndikumakauzidwa kuti machini athu sali bwino. Anangoyigwira network yo ndikuyisiya kumene kuja ku Lilongwe kuja, ndikumapanga kumene kuja ma ID, ma ID kumene kuja. Ndiye amatheka kumene kuja ku NFRA kuja ku Chinsisi. Kodi akanakhala kuti zimene zijazo akupanga za chilungamo, akanakakhala kuthengo ngati kumene kuja ku warehouse kwa chimanga? Kumene kujako kumakhala chimanga, kumasungidwa chimanga, kungasungidwe ma ID? Chabwino, ngati akunena kuti zimene zozo ndi zoona, bwanji sanayitane azipani nonse ndikumakachitira umboni kuti ife tikupanga kunoko ma ID, tikusunga ma ID? Musanamizidwe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ena omenyera maufulu amene akudziwanso kunena kuti dziko lino anthu akuzunzikamo koopsa. Kwacha ndi ingogwesedwa mwa ujene, mwa chinsisi. Zinthu zikudula daily, anthu akuvutika, ana asukulu kumakuimbira foni kumamva chisoni kuti inetu ndilibe school fees ineyo. Ati loans board ikungoanamiza ana. Ana mukapita ku Chancellor College, kumva chisoni, ku Polytechnic, ku Mzuzu University, akakhala ma private colleges ndiye nyanyi nyanyi. M'Malawi muno zinthu sizili bwino. Mankhwala muzipatala mulibe, fetereza kulibe, chakudya kulibe, china chilichonse chinasokonekera chifukwa cha anthu okuba. Anthu okuba awawa samamva. Tikunena panopa pali ma ministers ena awiri akukanganirana ndalama za kuchiteze prison. Kuteroko Maula ija izasamuka posachedwapa. Akufuna boma limange prison ina ku Chiteze. Tikunena pano, munthu minister wina pogwiritsa ntchito mphamvu zace walamula kampani imeneyo ya ma Chinese kuti ipitenso kuboma ikamang'ale, ikanene kuti zinthu zakwera ndi inflation, ndiye tikufuna mutiyenjezere 11 billion. 11 billion imene yati ikhale yapamwamba yache ya iyeyo. Anthu okuba. Muona posachedwa pompano mkangano pakati pa maministers awiri, anamchidwe okhaokha, onenepa ngati anamchidwe, mimba zawo zikuluzikulu, akukanganirana 11 biliyoni. Akufuna kuti 11 biliyoni yo iyenjezeredwe pa contract ya ma Chinese kuchiteze prison. Kuterokonso wina akufunanso agule pa Maula paja, akukanganiranaso ndalama zina. Kodi tu dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Palibepo chimene chimayenda muno m'Malawi kupatula kuba. Anthu amene waandale wakuteroku akukhalira m'bomamu kufuna kumabamo ndalama. Koma Mulungu aja amene ndimuziwa ine akubandulani. Muona Mulungu amene ni Mulungu wadzatheka bwanji, ndipo sangalole kuti Amalawi azipitirirabe kusauka, azipitirizabe kuvutika mu dziko lawo. Inde, mbuyo mu anthu amatola na asusa, kumatola na asusa, koma boma ili lanyanya kwambiri kufika pa center ina kupambana panali kule apo msewu wasalima, kungoyima kuthamangiridwa ndi azimayi: "Iyi, ifenso mutigule chanzika chathu, ifenso mutigule chovotera chathu," kusonyeza kuti pali zachinyengo zimene zikuchitika muno m'Malawi. Choncho inu a opposition, asakubwatikeni bodza. Anthu amene ajawo agwidwa ndi mwana wa kukhonde. Zimene zachitika zija ndikuyaluka, kutamba masana anthu akuona, ndiye zachitikira anthu amene ajawo ndi uchisiri weniweni, kumalankhula ma statement kumakhala ngati Amalawi sanapite ku sukulu, Amalawi ndi osazindikira, kumazithira mweniyo ngati kapena dziko lonse lino opambana ndi inuyo. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti palitu zambiri mufase Amalawi. Kutero pamene paja Mulungu akulankhula. Amene akuchita ka zimene zijazo, akuchita zimene zija ndi Mulungu, ndi Allah amene ujayo akulankhula. Something big is going to happen in Malawi. Ndipo mundisimikizire Amalawi, something very big is going to happen. Imene ijayo ndi matrailer zichabe zachitika ku NFRA. Kuli simoko imene iti ichitike posachedwa pompano, simoko. Inu ya opposition, tandipezeni ineyo ndikuuzeni. Kuli simoko yokuti mukakangofika pamenepo kungoti pa hehe, wina azikozera e azingonjenjemera yekha, chifukwa ndiye akhala kuti waononga mabiliyoni. Kuli za chinyengo, apwitikizi ali kuno. Kuli za chinyengo, Smartmatic machine ali kumeneko. Ndiye musamalire Amalawi, musanamizidwe ndi zisiru zimene zizi. Mmalawi munomo ndi dziko lotembereredwa limene anthu aja atsogoleri aja amangoyang'ana ndalama, koma yeti anthu akuvutika kwambiri. Ndiyetu munyatu ali nyodotu. Chimene ziti zichitikezo munya muzangodabwa moto uli ng'ong'ong'ong'o, usi uli wauwauwawa usi. Muzaziwa kuti Mulungu siwosewera naye. Mukapusa muzipita mmodzi. Lero ndi ajatu anyamata anu mmatu maja kuti azitenga apwitika, azipha anthu, ayamba kukhapana okhaokha. Tinakuwuzani kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi ndi mbewu yoopsa imene pamawa izakuvuteni. Imene ja ndi sign yonena kuti a lot is coming, bad things are coming on your way. Muzionatu anyamata anu kupita apolisi kuti akateteze zinalephereka. Imene ijayo imachedwa kuti shobozobo. Shobozobo ndi imeneyo muyiona. Charagwe ndi alinyodotu, alinyodo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, subscribe.